Utampamagara muri rino shamba, mbe bigenze gute aho ngo ntampamagare, ko nzi neza utanyipfuriza neza? Okay Bella. Uribagira n'ingoga Mbere kweri. na mbere, sorry. Hama ukimara kumbabara, sinzi ko mbabara, ariko uko biri kose utigeze kumbabarira ibyabaye. Bo nabifata nkaho wari umutego, ntabwo ari jewe bijya, ntabwo nabikora vraiment, no. Yego, uratinyuka ukashaka n'ukuboko. Okay, ndumva umenga ntabwo turi kubihurizaho. Ibyo mvuga ntabwo ntahura, ariko Bella, ndagira nkubwire ko uko biri kose ndacyari wa wundi, ntabwo ndahinduka. Hari ibintu biba umuntu akumva umenga aguye mu mazi, ariko ndibuka ko iminsi twari tumaranye ni myinshi kandi mu rukundo, kandi ukabona ko ijya n'impanuka abaye vraiment, nta mpamvu ko wanshavura birebire. Uratinyuka ukaza ukadebaguruka, sibyo wari wapanze wewe? Inda gusa, umunsi wa anniversaire yawe kweri ukagira ibintu nka bijya. Umviriza nkubwire ikintu kimwe, Junior: warankinishije, ungira agataro, uranyoresha umwavu. Gushika uyu munsi ni isaha, wewe urazi ko ndagufa isaha, ndakuzi kuva hasi gushika hejuru, uko ureha, uko ungana, uko wuzuye, ikibi kukuzuyemo ndazi nyene kiri muri wewe. Guhera uno munsi rero, wewe ngiye gushira amabanga yawe hanze yose. Urazi ko byinshi wabikoranye nandi, ndakuzi. Ngiye kubimenagura ndabivuge, abo wishije ko bose ndababwiza ukuri, kuko wewe nasanze uri umugabo w'indyarya. Ngiye kukumenera hasi hamwe n'abantu bose bazomenya uwo uri wewe. Bella, ndibaza uri mu mikino nk'iy'abana, kuko je Junior uri kubwira uranzi, kandi uranzi bihagije gusumba n'undi muntu wese womenya. Kwa hiyo ndibaza urimo urarengera cyane. Ndibaza nimba unyibuka aho uri kwikinira filime, kuko ndibaza umenye Junior akamumenya nabi, akamumenyera, agakora buri kimwe kimbabaza jewe, ndibaza ntiyicara ngo atekane. Ibikurikira si byiza. Sinzi nimba wumva ko uri urutare. Courage. Wankuye ko akaboko kawe n'undi munsi ukange abandi, apana jewe. Ahubwo wowe ubwawe wariteye umukoshi ko warahuye nanje, uko umenya neza ko amabanga yawe yose ndayafise aha. Umukoshi wa mbere watanguye guhura nawe umunsi unyimenyereza ukambwira ibyawe. Ndakubwiye ngo iterabwoba urijane ku wundi, apana iwanje, kuko we ndagufise aha, umwana n'umwana ndakubwagaza ndakumene hasi. Si ubutura n'uwundi munsi kumenyera canke ngo unkange. So ndi indaya nk'uko ubivuze, buri kimwe cyangira kizi, wayikemura nkayica, ko mbura nta bundi buhinga, kuko ni ntamwica ibyanjye arabishyira ahabona. Karibu. Sinje kwicara. Nabwizwa n'amaki? Navyo uzi. Hey, nuzi kingenza? Kuva wambwira ayo majambo, uyasiga aho uvuye. Ubu rero siko bimeze. Siko bimeze. Nimba ushaka induru, iraba. Ushaka amahoro, araba. Turumvikana? Tuko turumvikana? Nanje ngize Imana, sanze muri kumwe, ibintu biroroshe. Ibintu biroroshe cyane. Ko nakubwiye ko tuzobivugana. Ko Turabe. tuzabivugana? Wakoze iki kuva wambere ko tuzovugana? Nyine. Ni igiki wamfashije? Ndacashaka tubiturire umuti mu nzira nziza bita nze gusaza. Uracashaka? Je nimva renda kubwira. Wa mugabo we, narabonye ko udashaka ibintu by'amahoro, ushaka induru iraba, ushaka amahoro araba. Bisa naruze bisa. Eh? Uramutwara? Namutwara. Akiri ibintu kweli. Vira mu nzira. Nkuvire mu nzira. Vira mu nzira, ntivyumvikana, si kirundi kurumva. Nkuvire mu nzira n'umwana we wanjye uteruye. Umwana wewe, warase umwana wewe. Mpereza umwana wanjye. Vira mu nzira, madamu. Umviriza. Vira nimba isi Ibintu wayirangoye byose canke ibarabara. ndakubarira mbere yuko mbikubarira, banza umuhereze uwo mwana, mpereza uwo mwana. Numbabariza umwana amaye. Mpereza. Nta nimwe ubwira abavyeyi barakwira. Ushaka gufata umwana mw'uwo muvuna akaboko. Umviriza, niba wayobye bakuyobore, uranyumva neza? Uyu mwana kuva ryari umwana Igisagara w'iwawe? Kizima nayovye, nyobera ha. Nyobera iwanyu. Raba umwana neza, murabe neza. Ubona musa? Murabe. Nubona ko nyina wiwe biboneka neza. Murabe neza. Ubona musa? Umviriza, umviriza wa mugore we, jewe kuri uyu mwana w'iwanje utahasize ubuzima, ibintu byose bimaze kubera ngaha, nciye mbona neza na neza yuko wewe ubifitemo uruhara. Nibura ry'umwana bwa mbere wewe waba ufitemo uruhara. Koko se? Nivyo? Ni hehe wajya kundega Ndumva ufise wewe? ubugambo bwinshi wa mugore we. Umvirize. Ndagiye. Mugandi yubatse ko bereye aha. Nzokugarukira umunsi n'umunsi. Sishobora guheba amaraso y'iwanje. Namwebwe atari uwanyu vyasi ko mumuheba. Mwakoze kunyitaba no kureka tubashimire, kandi nizera yuko n'ibyo ngomba gusaba muza kunyumviriza mubwire icyo mufashije. Nta kibazo, bimbwire ndabyumve. Numva ari ibishoboka ndaraba ndabikore, ari ibidashoboka nawe nta kundi. Ikibazo canje rero urumva nicerekeye umwana. Nararavye tubigumije mu nduru, mu matati, ngo tuje kwitwara, ndakwitwarire, tuje mu bintu vyo gufungisha abantu n'iki, naho vyoherera. Ndavuga ati nubwo biri uko menga ntimeze neza, reka nzomusabe tuvugane, ndabe ko yogerageza akansubiza umwana nanje nkamurera, kuko wishize mu gishingo canje ntibiba vyoroshe ko umwana wawe aregwa n'undi kandi uhari. Nanje ndifuza kurera umwana wanje, niyo mpamvu nashaka ukuntu ngeragereza kumvisha madamu wawe. Narabonye ko ishavu riramukarira. Umwumvishe, umubwire ikibazo gihari, umubwire ko nanje nifuza umwana, urabe ko mwoshikiriza umwana nanje nkamurera. Nico cifuzo canje. Mu by'ukuri madamu, ibyo uvuga biratahuritse kandi birumvikana, kandi nta muntu yonezerwa abonye umwana wiwe, amaraso yiwe ari ahandi, arerewe ahandi. Gusa tutabishanye, urabona ko umwana twamureze neza, ameze neza. Nibaza ko nawe ibyo biguhimbara. Kandi abibashimira n'ukuri. Hama jewe ibyo uvuga ndabitahura, mu by'ukuri birumvikana, ariko nk'uko wabibonye, urabonye ko madamu, abadamu kumva umwana yareze kuva mu buyoya, kumva watari uwiwe kugira bitahure, byaramugoye kwakira. Ni nacyo gituma wabonye na wa munsi vyase ko uwo muhavana. Ariko nka je nk'umuntu w'umugabo ndabitahura, ndumva umubabaro ufise. Rero ikintu cyo gukora nuko ngiye kuraba madamu nkamubarira ati tugerageze twihe amahoro nyene, dufate ko byamaze gushika, twihe amahoro, umwana tumutange aje ku muvyeyi wiwe, kuko nawe turumva umubabaro ufise, nubwo na twebwe bitatworoheye gufata umwana twareze mu bwana tukabona turamutanze, ntibyoroshe. Ubwo je ndumva ko bikenewe, ndumva ko utarira busema. Rero kubw'ibyo je ndaja kuganiriza madamu, ndamubwire turabe icyo gukora kugira umwana aje ku muvyeyi wiwe, kuko Nukuri birumvikana. Mbaye ndabashimira nukuri, muzoba mukoze cane. Mugerageze muraba mubifasha, namwe Imana izobashimira. Mwarahambiriye nk'abavyeyi nukuri, kandi ndazi Imana izobibashimira. Namwe nimwakoreye ubusa, Imana izobivyibuka ibibashimira. Naje ndanabashimira, ndizeye nuko bizonacamwo. Oya, nta kibazo, bizogenda neza. Hamwe madamu, mbe ndababaza ko mbona ari mwe muza mwenye, kandi nkabanzi yuko kugira umwana aboneke haba hariho umugabo yayibateye. Nibaza ko umuntu amaze kumva yabyaye atatewe inda n'Ibikira Mariya wenyine, niwe numvise byashitse akabyara atawamuteye inda. Rero kuba mbona ari we wenyine misi yose ngo umwana wanje, umwana wanje. Navyo nyene biradutera amakenga. Papa w'umwana gute ariho abaheye kubera ikiwe bataza ngo tumubone agaragara mu kurondera umwana wiwe, bimeze gute? Papa w'umwana nyene sinzi ivyiwe kweri, sinzi ukuntu nabikubwira. Twarakundanye burya abandi bakundana, arantera inda. Maze kumenyesha ko mfise imbanyi, aranyihakana. Kuva ico gihe amaze kunyihakana, namaze igihe gito ndamubona. Kuva ico gihe sinamenye irengero ryiwe, naramubuze. Sinzi ngo arihe, sinzi ngo ariho, sinzi ikintu na kimwe n'amakuru yiwe mfise, ntayo kabisa. Okay, sha yarahombye, nta kundi. Gusa nyene jewe ku giti ciwanje mba numva n'ubu twogenda nkaguha umwana wawe ukamutahana, kuko jewe ndumva ko bitahuritse. Ariko simfata décision jenyene, biransaba nganirize umupfasoni wanje kugira ngo bigende neza. Rero bidatevye uzumva inyishu twayaze na madamu. Umbwira amajambo adahera akanya kose, none ntuheza je ndigiri iga amasari karangira. Umviriza, reka rindira gatoya. We ntuzi ko nakubwiye yuko ahanyu urabona muri uru rugo hasigaye harimo utubazo twinshi twinshi cyane tutagira iyo tujya n'iyo tuva. Rero Tuza. Songere. Guma hano. We. Va mu nzira. Ndakwica. Umviriza. Si wabeneye. Nakubwiye nti mbere y'uko ucumita uyu, ubanza Ah. kuncumita jewe nyine. Okay. Sangira ndabazibura mwese. Tuza. Ntihagire ibindi bintu. We. Guma hano. Tuza. Mama, mama. Mama, mama. Anje gute? Yagiye, ni sawa. Ntabwo yarengeye. Anje, hewe, urabona ko turugarukiye wa mukobwa. Anje, ntacyo wabaye, Anje? Muvuna muheto yaranyiciye umwana. Ruvyo raba hariya hose muhungu. Yarabonetse ko atavunitsemo. Hewe, warabye neza hose? Oje, tugende mu nzu. Yawe, hewe, turugarukiye wa mukobwa. Ariko nubwo nicaye mbere kugera ku isaha ni ikibazo. Bera twagendanye heshi, Bera buri kintu cyanjye cyose arakizi, amabanga yanjye yose arayazi. None ndicaye ngaha ndatekanye, ariko se oya, ndahamya ko Bera nawe si umwana hamwe ajya kumvamo ko arimo arabwira Abeli buri kimwe, dore ko nawe yoba yigambaniye mwese akaba ari kamwanditseho buri kimwe cyose. Ah, ntabyo uvuga. Ariko se jya n'umukobwa kweri yumvamo? Oya, njye ndahamya ko Bera atumvamo. Reka niremeshe gatoya. Ariko nubwo biri uko, reka nicishe kwa Beri mu rugo. Imbere yuko tuvugana ibyo aribyo byose, shyiraho amayeri. None wibaza ko naguhaye idira ari ugufinata? Ah. Wowe rero hajya naragushimiye rwose, wankoreye umuti eraba ntazi niwidoga. Izere gakwiye. Yego, vraiment urabona. Sha, wewe wabaye umwana mwiza, naragukunda cyane. Burya wadukorera neza cyane, wari umukozi Bari mwiza. Ndakubwira ikintu kimwe kajya gakubwe n'ubuno ukabona ucenda gakura ko n'umutwe uzi nyuma yo gukora bijya bintu ko kace kagenda kunteranya, ndabona n'akazi. Yewe, naragukunda ku kazi, wakora akazi neza, wadukoreye neza rwose. Kajya we mure kujya ngira ndamuyobore nk'uyobora inka, urabyumva neza? We nugira ikibazo ikitabuze n'amahera n'akandi kazi kose nzoronka nzokubwira. We nugira ikibazo. Nanjye urabizi ko ndagashoboye. Powa. Bose bose, uratse wa mwicanyi yagarutse. Ngo? Wa mwicanyi yagarutse. Agarutse umwicanyi muri runo rugo? Yego, nukuri. Wamufashe nawe? Eka bose, urumva yaciye afata Anje, aca amufatira ko icuma ngaha, aca kugira ngo mwumvise. Hama yagucitse gute? Bareka arakora. Chérie, ibyo numvise ni biki? Ngo hagarutse umwicanyi? Yagarutse hoho nyene, yaragira acumite Bera neza neza. Bera? None Bera yamurondera kwiki? Kubera atarondeye nawe baza. Ntibyumvikana. Bera, ugiye n'amasakoshi. Ugiye n'amasakoshi. Abeli, nta mutekano ufise muri runo rugo rwawe. Hageze n'ahantu baza kuncumitira mu nzu yawe, mu rugo rwawe. Bisigura yuko rero jewe ntobandanya mba hano, ndagiye. Oya, banza ureke numva ivyo arivyo. Utubwire tuvyumve. None je nari nzi ko umugizi wa nabi arondera jewe, none vyagenze gute arondere wewe? Nanje birantangajije cyane kandi biranteye n'ubwoba bwinshi. Niyo mpamvu mpisemo gutekera ibintu by'iwanje ngende, kuko sinzi kiriko kirankurikira muri uno mwanya. Oya, ntugende, oya, ntugende. Guma ngaho. Uravyumva? Urazi neza yuko uribungenze inda yiwanje. Sinshobora kukureka ngo ugende. Uribungenze inda yiwanje. Je nta nda yawe mfise, reka. Wiki, ure, nta nda yanje ufise wewe. We ntiwibungenze umwana wiwanje. Ivyo navyo ni biki? Eh? Nsigurira, we ntiwibungenze inda yiwanje. Eh? Sa? Nsigurira neza numve. Iryo jambo uvuze rivuye hehe? Waritekerejeho? Ngo nta nda yiwanje ufise? Nta nda yawe mfise. Bivuge neza canke nubwo bufise uriko urawubuka. Junior yarambeshe. Junior? Junior uwo? Junior ujya mu mugenzi wanje canke n'uwundi Junior? Kenye n'umugenzi wawe. Ngaho uvuga numve, vyagenze gute? Junior yarankoresheje amakosa, anigike kuza kugukorera ikibi kubera ngo urukundo namukunda. Junior niwe yanegetse kuza. Mwari musanzwe mukundana? Ego, nakajya kabare Junior niwe yagize amanyanga yo kugira ngo tukagutware. Hajya hose twaryamana niwe yambwiye ngo ufate ijya video. Junior? Niwe yanegetse ngo nze hano muri runo rugo ndagutwara impapuro zose. Abahemu baragwira kweri. Ndakweginze, mbabarira. Junior nyine. Umva Bera, reka kugira ubwoba, ibyo ntibitume ugenda. Jewe nzorondera n'abandi ba bodyguard ndabongereze, mugabo ube mu mahoro n'umutekano. Abe, reka kuvuga ko Junior. Ari umuntu mwiza. Eh? N'ubu nyene wobona aza. Aza ngaha? Reka nigire. Oya, reka kumutinya Junior, nzorondera aba bodyguard bagucunge. Ndamuzi kukurusha. Yoza ngaha. Hey! Mbega woba waramenye Omega Shop? Omega Shop wibaza ngo ni iki? Omega Shop yaje kubabera inyishu y'ibibazo byanyu. Umviriza, tubafitiye amavuta meza 15 14 aja muri diesel, mu makamyo, mbere n'ahandi. Tubafitiye amabateri y'ubwoko bwose kandi akomeye aramba. Akabirya rero, ibyo byose iyo umaze kubigura tubigusanze aho uherereye kandi tukabikwambikira ku modoka ku buntu. Si ibyo gusa, turabafitiye otan par 13 par 14 kandi ameze neza cyane. Dusanzwe dufise keya, twakira abakiriya neza. Wifuza kumenya aho Mega Shop iherereye naho sahandi, iherereye imbere ya banke Ikode, niho uzobona Omega Shop. Mbere ubajije ati kwa Yamuremye Gerard, baca bakwereka, bose barahazi. Hari n'icyapa cyanditse ko Omega Shop. Ushobora kuturondera kuri nimero ikurikira: 68 21 51 41, 68 21 51 41. Hamagara kuri iyo nimero uciye kuri WhatsApp cyangwa kuri ya page isanzwe, ushobora kuturonka byoroshe. Omega Shop ni inyishu y'ibibazo byanyu.